Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe na jingwa kabu chyeju dum ai re. Dai ni ya kalang mi bai kabu hpa kamung kaja, ganghkau zinghkri mungga panra kaw nna, Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 2, kaji 8 hte 9 kaw rawng ai chyum daw kaw mahta nna, hkap la ang ai Karai a mungga ngu ai ga baw npu hta anhte wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Chyum laika hpe hti na re. Dai rai nna, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang tsawra lu na rai ndai, nga nna Chyum laika hta rawng ai hkawhkam tara hpe nanhte shatup lu mu yang gaw, nanhte mai kaja ai hpe galaw myit dai. Masha a myi man hpe nanhte tau yu nga myit yang gaw, nanhte yubak galaw nga myit dai. Rai nna, dai tara hpe tawt lai ai ni tai nga ai hte jeyang ai hkrum nga myit dai. Ndai mungga hta mahta na anhte jawm myit mang yu ga ngu ai shaloi, ya ndai aprat hta hkan na rai na kun, hpaji machyoi law htam tam lada wa majaw rai kun, anhte a Hkristan ni a matu Chyum laika Karai Kasang a matsun maroi mungga kata hta, gara hku hkap la jai lang nga ga ai kun ngu ai hpe myit yu na matu re. Rai tim, ndai Karai mungga gaw nang ngai hkap la jai lang ai hta hkan nna, nem ai, tsaw ai, kaja ai, n kaja ai, manu dan ai, n dan ai, akyu rawng ai, n rawng ai, tinang shabyin mayu ai kaw shabyin nga na hpe tsun ai jai lang ai mungga n re ngu hpe chye lu ai. Karai mungga hpe tinang a pedan hte shingdaw nna hkap la jai lang na matu n re. Lamat ai hku na anhte jai lang wa sai nga jang, mara mung law law mu wa ai zawn, n san n seng nga ma ai ngu nna mung masha law law hpe mu wa ai. Ndai mara lu wa re, shut ai wa re, ngu nna mung grau grau dam lada hku na, masha hpe yu kaji ai, yu matsat ai, yu n ra ai, yu n manu dum ai lam ni hkrai hpring rai nna, mungkan kaw byin wa na lam nga ai. Dai majaw, nang shoi nang sha, hka wa, bra wa, uhpung uhpawng nawku hpung ni grau grau law wa, gasat gala majan nhpan dudaw sai hkaw, ndai zawn re lam ni hkrai chyat mungkan ting tai mat ai. Ndai mahkra gaw Karai mungga hpe tinang hkap la ai hta shai mat ai. Tinang hkap la ai hta hkan nna n lu shayawm ai tinggyeng myit a majaw rai nga ang ai, ngu nna mu lu ai. Kaja nan Karai Kasang a mungga hta yu yu shaloi gaw, dai hku n re ai, ngu ai hpe myit dum mai re. Karai Kasang a mungga hta kaning nga tsun na, ya anhte mi hti lai wa sai Yaku gaw kaning nga tsun na ta? Na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang tsawra lu na, ngu ai Chyum laika hta rawng ai hkawhkam a tara re. N hkan jang, jeyang ai katut na ngu gaw du hkra, ndai gaw sharin da hpe mu lu ai. Dai hte maren, Jaw Jau laika daw kaba 19 kaji 8 byi hta, ndai mungga hta hkan na masin nsi na matu, manu mana rai na matu n re, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra lu na matu, Yehowa tsun ai, ngu nna, ndai mungga hta mung dai hku tsun tawn da ai. Dai hte maren, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 10 hta tsun ai, na a kraw lawang mahkra hte, myit masin mahkra hte, myit mang mahkra hte, n-gun lagaw mahkra hte, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra lu na ndai, nga nna ka da nga ai. Dai ga gaw teng ai lam re hpe Yesu tsun da chyalu re. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 22, kaji 37, kaji 39 ni hta mung, dai hku tsun tawn da hpe mu lu ai. Dai hpe gaw, grau kaba jahtum na ga, ngu nna masat ai. Dai gaw, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra lu na ndai, ngu ai hpe mu lu ai. Rai tim, grai ndai zawn nga mungga gaw grai hkum tsup ai hku rai timung, hpa baw byin ga ta? Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 19, kaji 16, 30 lapran hta rawng ai Chyum daw gaw yu ga. Shabrang wa, manu mana san seng dum nna Yesu Hkristu kaw wa tsun ai lam re. Ndai lu su ai shabrang wa zawn rai na, tinang a dinghpring ai, tinang galaw lu ai hpe madun dan mayu ai majaw, Karai Kasang a mungga hpe tinang ra hku jai lang nngai, ndai hku re ngai gaw, ndai hku byin nga nngai, ngu nna tsun shawu ai baw, akyang dai ni anhte kaw pri rai nga ai. Dai hte maren, Luka laika daw ba 18 kaji 11, 14 hta tsun ai, Hparishe wa hte kang hta wa akyu hpyi lam rai nga. Ya ndai gaw hpa baw tsun ta, Hparishe wa tsun ai ga, Madu e, dai kang hta sha wa zawn pyi ngai n rai nngai, gai, ning nga na, manang wa hpe jahpoi asawng na tinang a dinghpring san seng ai lam hpe Karai Kasang hpe tsun dan ai. Ndai hku nna anhte Karai Kasang a mungga hpe manang wa hpe shen na matu joi jang shatai nna jai lang ai gaw, Yaku tsun ai, yubak galaw nga myit dai, dai tara hpe tawt lai ai ni tai nga myit dai, jeyang hkrum na myit dai, ngu ai hpe mu lu re. Dai rai majaw, nu wa ni e, Karai mungga hpe gara hku hkap la jai lang nga ga ai kun? Karai mungga gaw shada jeyang dawdan hkat na matu pedan joi jang n re, htingbu wa hpe tsawra ai chyeju sanli wunli kabu gara shiga re, ngu hpe myit dum let galu kaba wa ga, ga saw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Madu Karai ngai hpe lam woi ai, hkaraw n hkap ngai hpe woi tawt lai, Wa Karai ngai hpe jai lang ai, na bungli de ngai hpe shangu, ru yang mi prwi kade pru tim, sadi dung let na a hpang hkan, na sai hte ngai hpe mari da sai, na chyeju nye myiprwi hta grau ai. Madu a chyeju hta ngai grin nga ai, Madu a tsawra myit grau, kaba ai na a wenyi atsam hpe jaw ya na, salum hta ngai hpe matsing ya Madu chyeju, Madu tsaw myit, shakawn kungdawn rai. Madu Karai ngai hpe lam woi ai, hkaraw n hkap ngai hpe woi tawt lai, Wa Karai ngai hpe jai lang ai, na bungli de ngai hpe shangu, ru yang myiprwi kade pru tim, sadi dung let na a hpang hkan, na sai hte ngai hpe mari da sai, na chyeju nye myiprwi hta grau ai. Madu a chyeju hta ngai grin nga ai, Madu a tsawra myit grau, kaba ai na a wenyi atsam hpe jaw ya na, salum hta ngai hpe matsing ya Madu chyeju, Madu tsaw myit, shakawn kungdawn rai. Madu a chyeju hta ngai grin nga ai, Madu a tsawra myit grau, kaba ai na a wenyi atsam hpe jaw ya na, salum hta ngai hpe. Madu a chyeju hta ngai grin nga ai, Madu a tsawra myit grau, kaba ai na a wenyi atsam hpe jaw ya na, salum hta ngai hpe matsing ya Madu chyeju, Madu tsaw myit, shakawn kungdawn rai. Madu chyeju, Madu tsaw